Кириэстээххэ кустук өҥүнэн оонньуур тэлгэһэ. Талах олбуордаах кустук өҥүнэн оонньуур тэлгэһэ киирэн кэллэххинэ, муннук аайы араас композиция. Ол онно сымыыттаах аайыстар, буола үлэтин кыайа тутар тимир көлө тэриллэрэ, атах тэпсэн олорон кэпсэтэр сир, ураһа, үүнээйи кыыл дьиэлэрэ. Саха иһэринэн тыа ыала хайдах дьаһанан олорорбутун көрө-истэ, билсэ, киирэн ыалдьыттаа. Киристээххэ кустук түһэр уонна остуоруйа дойдутун санатар тэлгэһэ баар. Ол тэлгэһэҕэ коза баар, фазан иитиллэр, куурусса арааһа, тииҥ суор уйаланар, ньургуһун кытта үүнэр. Ол Умтичаана уонна Дьууруй Баһылайаптар тэлгэһэлэрэ. Умтичаана Сахабыт сирин дьонугар эмтээх от арааһын хомуйарынан, эмтииринэн биллэр. Ону кытта сайын устата оҕуруот аһын, сибэкки арааһын олордон тэлгэһэтин киэргэтэр. Оҕо сылдьаммын уруһуйдуур этим. Оҕо барыта бэйэтин олоҕун уруһуйдуур дииллэр, онно мин аллар олорбуппут биһиги дьиҥинэн. Ону ол мин быыкаа сылдьан уруһуйдуур этим мэлдьи. Сибэкки бөҕө буолбут тэлгэһэ, маннык хатыы олбуордаах. Ону этээстээх дьиэлээх уонна аана барыта аһаҕас дьиэтин аана олбуорун аана барыта аһаҕас уонна оһоҕо буруолуу турар уонна самое главное тропинка бөҕөтө ойуур иһэр турар дьиэни. Ол курдук мин төрдөн сыл буолан бараммын бу тэлгэһэҕэ кэлбитим, уһаайба биэрбиттэригэр оҕонньорбун кытары дьэ ону ойууру маннык ыраастааммыт, уһаайба гыммыппыт уонна дьэ бу 10 сыл анараатыгар манна туох да суох этэ. Ол бириэмэҕэ эмиэ кыралаан ону маны үүннэрэн барбыппыт, хоччоттон бу теплицэбит кырдьаҕас теплицэбит турбута. Онно дьэ туга да суох сиргэ ол били ону-маны иһин оҥосто сатыырыттахпытына бу хобуччаларга этэ ардахтаах бириэмэҕэ ардах быһыар дьиэҕэ киирэн чайдыы олордохпутуна оҕолор кустук түстэ дии үөгүлэспиттэр ол хаҕан оскуола оҕолоро ону ол көрбүппүт ол кустук аҥаар эрэ өттүнэн үктэнэн турар ити ураһа оннугар аны мин онно эттэҕим дии Бу миэстэ ураһа туттуохпут диэн. Умтичаана Сахабыт сирин дьонугар эмтээх от арааһын хомуйарынан, эмтииринэн биллэр. Ону кытта сайын устата оҕуруот аһын, сибэкки арааһын олордон тэлгэһэтин киэргэтэр. Бу люпа диэн үүнээйи бу мантан биһи ордахпытына мачалка баар буолар этэ. Эт хуунар. Дьэ ол мачалкабыт маннык үүнээйиттэн үүнэн тахсар эбит. Маны ото дьигинэн хин бириэн эрэ халыкпабат. Ол гынан баран бу билигин үүнээн аһалбах, оны хии хатыы олорбоппуппа. Бу кини хиттэҕинэ, үчүгэйдик хиттэҕинэ биирдэ ол мачаккаҕа кубулуйар кини. Маны хаамай ким Оҕуруотчут Агафья баһылаабыт туоҕа дии. Бу тыква киһи доруобуйатыгар наһаа туһалаах, хааһырбыт киһи иһигэр-үөһүгэр, хаахырдаах дьоҥҥо, быардары ыалдьар дьоҥҥо, оҕоҕо кыра оҕоҕо наһаа үчүгэй суол-иин буолар. Тыква буолаан ханнык баҕара ас амтанын батыһар. Аны бу урукку тыквалар витаминнай, мускатнай диэн буоллахтарына, Билигиҥи тыквалар сортобойдар улаҕатын амтаннаахтар. Кинилэргэ от амтана хадьыр почти суоҕун кэриэтэ. Ол иһин буоллаҕына бу тыкваттан туох барыта оҥоһуллар. Бурдук аска туттуохха сөп, компот, джем, наһаа үчүгэй джем. Хаахар эрэ кутан оҥоруохха сөп даже. Уонна дьэ хаамай ман хааһыга кутан хиири сөбүлээччилэр хаастаах дьоннор истэрэ-үөстэрэ һымныыр. Блин, тыква бу хираһа үүммэтэҕинэ элбэҕи холбуйар кыахтаах. Умтичаана үүнээйитэ Сунтаар, Мирнэй, Дьокуускайдааҕы күһүҥҥү дьаармаркаларыгар кээмэйинэн куруутун бастакы кэккэҕэ сылдьар. Бэл диэтэр, былырыыҥҥы тыквата улаханы сөхтөрөр. Тыкваны буола маннык олордору мин манна кэпсээн кээһиэҕим. Теплица муннугар почва оҥорон Онно билигин аҕыйаххын олордуоҕум тыкваны. Ол тыкваҕа наада перегной уонна сылаас уу. Кини сылаас буола да иһин биир үүнэр. Дьиһитиннэ кини үүммүтүн кэннэ ити эргийэн кэлэр тоҥоруулар ааспыттарын кэннэ мин таһырдьа ити дьөлөҕөстөрүнэн таһыгар таһартаан кээһэбин. Хилиһэ хаалар иһигэр. Ол хилиһин хилиһигэр бэйэтин эрэ маннык ытырымаары мин онно помидор дуу туох дуу эбии үүнээйилэри эбии уган биэрэбин. Оччо маннык эмиэ күөх турар. Аха. Ону тыквалар уонна таһырдьа харайабын. Ону тыкваттан тыкваттан элбэх ылыаххын баҕардаххына олус улаатынарбаккын оттон ити улахан маанылыаххын баҕардаххына ити биир иккинер олордоҕум. Баһылыйаптар дьиэ кэргэттэрин тэлгэһэтигэр иккитэ кустук түһэн дьикти түгэн тосхойбуттаах. Айылҕа кэрэ билиэ ыйбытын кэннэ, Умтичаана хоту дойдуттан төрүттээх, далбар хотун төрүччүтүн дьиэтин-уотун туттан тэлгэһэтин толорбута. Хэбээн күөлтэн төрүттээхпин бэйэм төрөөбүт Хэбээн күөл. Ийэм дьоно сэргэтэ бар онно олороллор. Ситиммитин быспаппыт билиҥҥи хайдыылаа үйэҕэ кэпсэтипсэтэ турабыппа бараһыдьыбытым. Онно бу ураһа миэхэ төрүт дойдубун кытары ситимниир уонна мин бу кэннибиттэн осара мин оҕолорум, мин ыччаттарым хантан төрүттээхтэрин биллиннэр, сүтэрбэтиннэр диэн. Биирэ ити, онно өссө биирэ бу хака иһигэр хакалар эрэ олорор буолбатахпыт, ону бу бэйэм тула бу кэлэр да дьоммун үөрэ-көтө көрсөбүн, ол гынан баран бу кыра омуктар, бу кэлэр кыахтаах кыра омуктар, бу мин бу олору манна түмээрибин. Кыра омуктары түмээ, холобур элбэхтэр дии Худьукаарынаан иһин бу маннык мин курдук онно-манна ити чугас улуустарнаан иһин олорооччулар бааллара буолуо иһин биир. Ону бу билсэ, кэпсэтэ, бэйэбит төрүтүгэспитин ханыы умнубат курдук билэ туруохпутун баҕарабын. Остуоруйа дойдутугар ойууланар тэлгэһэҕэ күннэтэ оҕо аймах түмсэн оонньуур, саха төрүт дьарыгын, үтүө үгэстэрин дьиэлээхтэртэн истэн арааска уһуйуллар. Манна көтөр, кыыл арааһа баар. Фазан, индюк, куурусса, коза уонна кролик. Ол да иһин кырачааннар зоопарка көрө кэлэр курдук сананаллар. Ааспыкка Хунтаартан биир оҕо кэлэһиттэ аймахпыт оҕото ону ол кроликтары көрө-көрө таптыыр аны мин кроликтаахпын эмиэ миэнэ тоҕус ыйдаах диир төрүүлүктиир аны ми хаһан төрөтөбүт диэн аҕатын ыккайар онтон ол оһыдьан кролик тириитэ тиириллэрин турарын көрдө оны хабытыгуй диэн ыйытта ону кролик тириитэ диэтим аны хиэбиккит дуо диэн хара улаатан хаалла онто хиэн ата хиэр иитэр буоллахпыт диэтим аны олох хуо мин хиэм хуоҕа хаһан даҕаны диэтэ онтон чоппускаҕыт диэтэ ону чоппуска тахса илик хуох диэтим аны эмиэ хиэн кээспиккит дуу диир Чоппускаҕа эмиэ иһэн кээспиккит дуо диэн ыйытар. Манна бу обычный боростуой кроликтар туох диэн ааттаналлар эбитэ буолла ыал аайы баар кроликтар иитиллэн тураллар. Уонна быйыл хаҥа дьыл кэнниттэн мииннэттэн шиншилла плюс великан диэн икки улахан кролик холбоспутун эмиэ биир паараны булан кэлбиппит. Ону элбэтиэхпит. Бу фазан хымыыта. Фазан диэн ити сылдьаллар. Ол охотничайдар диэннэр. Бу фазаны буолааны ити икки аяқ хымыттыыр фазаннаахпын, оны ити биир атыырдара. Оны элбэтиэҕэ буола атыырым ити инбэлиит, ол иһин элбэтэликпин. Ону буллахпына элбэтиэннэн былааннаахпын. Билигин бу фазан хымыыта туохханый диэн хыаннаһа хыаннаһа. Фазан хымыыта көннөрү курусса хымыытын киһи икки хымыыты иһиир буоллаҕына маны күҥҥэ бииртэн ордук иһиниллибэт. Кини хастааба наһаа баай. Уонна иммунитеты күүһүрдэр, ыарахан ыарыы кэнниттэн иһиэн чөллөрүгэр түһэллэр эбит дьоннор уонна туох искэн ыарыыта билигин элбэхтии онно профилактика быһыытынан иһиниллиэхтээх эбит уонна оҕо мэйиитэ хайдарыгар туһалаах токкуйдуур дьоҕура уонна кырдьаҕас киһи эрдэ түһүрбэтин Дьиэ кэргэн кэнники иитэр харамайа ыҥырыа. Былырыын бэйэлэригэр сөптөөх мүөтү ылан амсайбыппыт, быйылгаттан аһын ылан көрүөхпүт диэн санааларын бу курдук үллэстэллэр. Ыҥырыаны быһаалаабытым нэһилэ хылыра буолла ровно. Ону бу бастаан үс семьяны ылбытым. Онно ол үс семьям хоннук кыстаан таҕыстылар хата тэҥҥэ. Былырыын уруойдаабытыгар ол түөрт семьяланыам диэн үөрбүтүм, ата киһи билбэтэ наһаа элбэх эбит. Ону ол уруойдаабытым наһаа үчүгэй күүстээх семья буолан ол анараа уйаҕа тобус-толору турар, ол оннугар били уройдан хаалбытым, матката суох хаалбыт диэн эбит, онтукайым өлөн хаалбыта. Онон үс-үс кэтэҥигэр буолла билигин икки семьяны хакастаабытым өссө. Вот онтум кэллэҕинэ биэс буолуоҕа бу. Это киһиэхэ мүөт эрэ наада буолбатах, ыҥырыаттарын оһоллор наһаа элбэх эмтээх эмтэрин оҥоһуллаллар эбит. Оны иһин хырыта үөрэтэн киһи бэйэтигэр туһанар буоллаҕына үчүгэй бу. Дьоҥҥо бэйэтигэр туһанар буоллаҕына, ону дьон ыҥырыаны иитинэн дьарыктанара буоллар туһаныа этилэр. Ото хаччыга билиэн хаха сирин мүөтэ сыаналаах. Ону киччиэм кэлэрдээҕэр уохтаах үүнээбит сибэккибит биһиэнэ. Ото чоон ол хаатар хотя бэйэбит айахпытыгар ииттэрбит эбитэ буолар иһиэннэрбит доруобай сылдьалларын туһугар маннык биирдиилээн аттаатахха киниттэн ылыллар бурдуксуйа эмп буолар наһаа Васильевтар дьиэ кэргэттэрэ казаны ол сөбүлүүллэр. Соторутааҕыта диэри Тюрдунчика казаны кытта иитэн элбэх ыалы казалаатылар. Каза кыыл барахсан үүтэ-туһата диэн хара баһаам диэн хаһаайка ханаатын үллэстэр. Тюрдунча казаады иитэ дьүүппүтэ. Оны только каза туһатын бэккэ диэн билэҕин ба? Билэн аха. Дьэ туох туһалааҕа эбитий? Дьэ ийэ үүтүгэр тэҥнээх дииллэр каза үүтүн. Онно ол сылгы биэ үүтүн кэнниттэн бу иккис миэстэ буоллаҕа дии. Билиэн хаҥсык бириэмэтигэр наһаа наада ити казака мыһа үүтэ диэн. Үүтэ туһатын билбит дьоннор наһаа элбэхтэр. Уонна тоҕурутта туһанар дьоннор бааллар этэ, били дьон аҕыйах тиийтэр этэ бу. Онтон бу биһиги наһаа элбэҕи тарҕаппыппыт атыылаан уонна бу кэлин бэйэбитигэр чүкөччү хаалларыммыппыттааны били мыынар курдукпун аһара аҕыйатан кээстим диэн. Вот үүт баар буолла даҕаны дьэ иһин биир төһө баарынан наада буола турар. Аха ыала улаата хатабыллаахтык туһаннаҕына хаһаайыстыбаҕа бардын кыайа-хото тутуон сөп эбит. Кролик ииттиэн сөп эбит, фазан ииттиэн сөп эбит, тыква олордуон сөп эбит батта. Онон киһи хаха да хатаабатаа хуоҕа эбит диэн этиигэ эн тугу эбэн этиэххин сөбүй? Отоби тыагалыттан атын хуоҕын ах хүөһү да хылгы хүөһү да иитэбит ону таһынан бу бытархай түргэнник хитэр халааны иитэбит уонна бу кэргэмминээн иккиэн бата сыһайдьаммыт иҥнэлээх курдук бата сыһайдьан өйөһөммүт көрөр буоламмыт онон ото көмөлөөн кыайабыт уонна бу тыалыгар дьон иитэр кыахтаах дии саныыбын. Уонна бу эдэрдэр дьарыктаныахтарын наада. Булугэрдээх туһалааҕын көрөн туран барыта хибиэһи аһылыгы бэйэҕэ баар буолар наадатыттан доруобуйаҕа наада диэн туран ылсыахха наада. Ойуур быыһыгар дьикти дойду баар. Ол дойдуга биһи устар бөлөхпүт ыалдьыттаан, тото-хана аһаан, астына күүлэйдээн кэллибит.